Дзӕуджыхъӕуы архайы Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты акци «Вечный огонь в нашем сердце». Мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн боны агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны ацыди газы кусӕнгӕрзты ифтонгдзинады профилактикон мадзал. Патриотон акци снысан кодтой Намысы мемориалы комплекс скӕнын. Профилактикон куыстыты рӕстӕг арт сыгъди рӕстӕгмӕ кусӕнгӕрзты фӕрцы, афтӕмӕй иу минут дӕр хуыссыд нӕ уыд. Мадзалы архайджытӕ ӕрымысыдысты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты быдыры чи баззад, уыдоны рухс нӕмттӕ. Акци, ӕппӕтуӕрӕсейы акци «Вечный огонь в нашем сердце», зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕу дӕр баиу и уыцы акцимӕ, ӕмӕ акцийы мидӕг мӕнӕ Вечный огонь-ыл бацалцӕг кӕндзысты «Газпром-ы» кусджытӕ, цӕмӕй арт чи у, уый хъуамӕ судзгӕ кӕна цалцӕджы рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй ма ахуысса, уый тыххӕй йӕм сӕмбырд стӕм ӕмӕ арт фыццаг ахӕсдзысты лампӕмӕ, сӕ куыстытӕ бакӕндзысты ӕмӕ стӕй арт фӕстӕмӕ вечный огоньмӕ бандзардзысты. Ӕмӕ уый уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй арт макуы ахуысса, ма вечный огонь уый у махӕн нӕ зӕрдӕйы хъуамӕ уа кӕддӕриддӕр ӕмӕ уыцы артӕн хуыссынгӕнӕн нӕй. Вечный огонь посвящен героям, которые боролись за наше здоровье, за наше счастье, за наше небо.